signal. La nuit ouvrait son aile à l'orient vermeil. Au fond de l'Occident s'éteignait le soleil. Ici, lorsqu'en nos cœurs s'éveille la souffrance, on voit souvent, hélas, s'éteindre l'espérance. Après avoir marché dans l'île tout le jour, sur le bord de la mer, les marins, de retour, entassaient des rameaux pour les livrer aux flammes. Quand la nuit flotterait dans le sillon des lames, il ferait, au vaisseau peut-être errant encore, un signal qui pourrait diriger leur essor vers la tranquille baie où la bonté divine avait, malgré l'enfer, guidé la grande Hermine. Sur le sable où le flot venait avec lenteur, Cartier se promenait, méditant dans son cœur les desseins du Très-Haut et sa magnificence, et, débordant d'amour et de reconnaissance, son esprit droit et pur montait vers le Seigneur, comme vers le soleil une blanche vapeur. Cependant, ses regards, avec inquiétude, interrogeaient souvent la vaste solitude. Le chasseur indien n'était pas revenu. S'était-il égaré dans le bois inconnu, ou, sentant tout à coup ses fiers instincts renaître, s'était-il échappé pour ne plus reparaître? Pendant que ses pensées occupaient ses esprits, sur un rocher couvert de sapins rabougris, Cartier vit s'élancer deux rapides fantômes. Comme un mulot rusé se cache dans les chaumes, il les vit se cacher au plus épais des bois, et là, les entendit contrefaire 3 fois, toujours en élevant leur voix imitative, du lugubre hibou la voix morne et plaintive. Surpris, vers les marins il accourt promptement. Il les trouve, eux aussi, remplis d'étonnement. Quand les étranges voix, s'élevant des ténèbres, avaient fait trembler l'air de leurs 3 cris funèbres. Taigu Régnier, pensif, avait bondi soudain, et s'était vers les bois élancé comme un daim. Mais ses pieds n'avaient plus leur souplesse première. Un marin le saisit avant que la bruyère lui donnât, dans son ombre, un asile certain. Étonnant son front pâle appuyé sur sa main, il était maintenant assis au pied d'un arbre, immobile et muet comme un buste de marbre. Ces endroits, dit Cartier, ne sont donc pas déserts. Nous les explorerons en 1000 sens divers, sitôt qu'à l'horizon on verra l'aube poindre. Thomas Gaïa nous fuit, il faudra le rejoindre. Mais brûlons ces rameaux que l'on vient d'entasser, dans le sommeil ensuite allons nous délasser. Alors un des marins, en frappant une pierre, fit jaillir avec bruit un rayon de lumière. L'étincelle mordit les feuilles des rameaux. La fumée enchaînant ses étouffants anneaux les envoya se perdre au fond d'un ciel limpide. Un gai pétillement, un craquement rapide, se mêlèrent alors aux cris des matelots, à leur éclat de rire, à leurs joyeux propos. La lueur grandissait, de ses flèches aiguës, la flamme en bourdonnant semblait percer les nues. Un rideau ténébreux dérobait les forêts, et du vaste brasier les ondoyants reflets luisaient d'un vif éclat au loin sur l'onde amère, comme le souvenir d'une joie éphémère vient luire quelquefois sur notre pauvre cœur, couvert à demi d'un voile de douleur. La flamme cependant s'était bien vite éteinte, et la mer n'avait plus sa lumineuse teinte. Monté sur son vaisseau, l'aventureux marin reposait ses esprits dans un sommeil serein. Aussitôt que l'aurore au monde vint sourire, il monta radieux sur le pont du navire, et longtemps sur la mer promena son regard. Alors les matelots, honteux d'être en retard, laissèrent volontiers leurs hamacs et leurs rêves. Le vent soufflait du large et l'onde sur les grèves jetait sa blanche écume avec d'étranges bruits, pendant qu'au ciel montaient les frais brouillards des nuits. Tout à coup, rasant l'île, une frêle pirogue, sur les flots écumeux se précipite et vogue, et elle laisse la rive et vient vers le vaisseau. Chaque coup d'aviron la fait bondir sur l'eau. Cartier a reconnu l'Indien qui la guide. C'est bien Domagaya dont la ruse perfide
failli avoir, la veille, un étrange succès. Il rame avec vigueur. Il est déjà tout prêt. Taguragny, surpris, ne sait par quel mystère, dans un canot d'écorce, il voit voguer son frère. Le fugitif arrive, amarre son canot, et sur le bâtiment il paraît aussitôt. Il jette sur son frère un regard de reproche, et vers le commandant humblement il s'approche. « Noble seigneur, dit-il, tu vois que l'Indien ne devient pas ingrat quand on lui fait du bien. J'aurais pu me cacher en de secrets repères et voler cette nuit au pays de mes pères. Mais je sais tout le soin que ton cœur m'a donné, et je vais pour cela jusqu'à Stadaconé, à travers les écueils diriger ton navire. Or, il est dans cette île, enfin je dois le dire, une femme que j'aime et qu'il faut amener. Des méchants la mort ont pu la condamner, mais l'amour de la croix fut son unique crime. Des ennemis des Blancs, elle fut la victime. Un esprit de ton ciel l'a ravie au bûcher, et dans ces bois déserts, elle vient se cacher. Si nous la délaissions en ce lieu solitaire, elle mourrait bientôt de peine et de misère. Au ciel du Canada, qu'elle vienne avec nous, et que ta charité lui fasse un sort plus doux. Cartier, tout étonné de ce noble langage, presse contre son cœur la main du bon sauvage. Il sait que l'Indien, avec habileté, peut donner un mensonge, un air de vérité, et que d'autres motifs, en empêchant sa fuite, ont pu déterminer cette noble conduite. Cependant, il se plaît à croire à ses discours, et veut que sans retard l'on prête du secours à cet enfant des bois qui poursuit l'injustice. Par son ordre, aussitôt, une chaloupe glisse vers la rive déserte où l'humble fille attend. Domagaya, ravi, la conduit en chantant. Qu'il est plaisant et frais le souffle de la brise, sur le récif lointain comme la vague brise, qu'ils sont gais dans leur vol, les oiseaux de la mer, qu'elle est forte la voix de l'océan amer. Est-ce un signe géant que le flot gris balance, une voile qui s'ouvre et devant nous s'élance? Oh Cartier, quel éclair s'échappe de tes yeux, quel doux étonnement, quel espoir radieux font tressaillir ton cœur comme un bronze qu'on frappe. Que porte donc la mer sur sa mouvante nappe? Ce n'est pas un oiseau qui vient en s'ébattant, ce n'est pas un brouillard qui s'élève éclatant. Une voile, Dieu bon, c'est une voile, puis une autre la suit, comme au ciel une étoile, suit de près, dans l'azur, l'astre au rayon serein. Elle approche, et déjà les marins, du rivage, de l'île au loin, l'ont aperçu. Leur immense clameur monte jusqu'à la nuit, et du rocher sonore éveille les échos. Et sur le bâtiment, les autres matelots répondent leurs cris par de longs cris de joie. À la cime des mâts, le pavillon ondoie. Oh, la divine fête! Oh, les coquets vaisseaux qui semblent de plaisir se bercer sur les eaux. Les voilà, ces navires rapides, avec leurs ponts couverts de marins intrépides, leurs flancs tout écumeux, leurs agrès mutilés. Sous quel cieux, sur quel flot étaient-ils donc allés? Quel astre les conduit vers cet heureux rivage? Quel pouvoir les sauva des fureurs de l'orage? L'encre tombe, des pleurs coulent de tous les yeux, des pleurs de joie. Un chant s'élève vers les cieux. Marins, ouvrez vos cœurs à la réjouissance. Chantez l'hymne sacré de la reconnaissance. Au Dieu qui vous guida sur les gouffres amers, il vous fit déjouer les pièges des enfers. Chantez un chant d'amour, un refrain d'allégresse. En vain l'ange maudit à vous nuire sans presse. Pour vous le ciel combat, la victoire est à vous. Après tant de labeur, le repos sera doux. Enivré des parfums de ce sauvage asile, vous reprendrez la mer. Vous laisserez cette île où vous ont attendu de vaillants compagnons. Ensemble, vous verrez des rivages sans nom que le monde d'hier appelait un problème, et vous verrez finir cette lutte suprême où vous n'avez pas craint, courageux matelot, de suivre votre chef, le premier des héros.